Love story number 1. Here bang nili Smon Ronghang, labang sui story lagi Rohit lapen Priya damang bong sengka chichor alamzir. Arnisi Rohit abang manglo ni kailong ni pilo manpo. Ame thang phansi charjulo aning lapen a pusi chingki jithanlo. 2019 aning kan Rohit abang kulesang deng Charlie donji pan donlo. Ajir po harmon pen. Ajir po harmon lagi kulesa hor ajir po chotkali. Behega hot pen tamila tumke Charlie rapen ajir po. But hodar ni harmon abang Rohit aphan pin kharlo. Rohit ho Arju tha jola YouTube along ta video upload me nang ke thek ana sun chepaklang me pusi ajir po Rohit aphan harmon abang thanlo. Lapen de Rohit abang thak don thilo harmon along inte video ki YouTube along koson la upload nang poke pusi Arju dun thilo. Harmon abang ang ton penalam than pamilo video upload nang ji ana son ta me Rohit aphan an ke class awarded a fit earning samjena por Rohit abang ta ajir po harmon ki thanalam matha asi YouTube along video upload lo lason klembom si arni siki isi a video bang views ki long ong hoy ason chethelo aman klembom dam bom lo lapen college tami Charlie don bom lo labang so video ka silang along Rohit aphan minang anatum kham khedun atum dolo dhui sike Rohit abang matha sikir lalo ni YouTube video silam dilo pusi mathalo lapen WhatsApp status along ta chibilo nepini pen ke YouTube video silam dilo pusi chibilo lapen bang hini amuni tum aning pathi donlo la Rohit ki bi status thek donlong lokamat nang like salam vek nang po pusi message pi donlo bang nang kham khidun atum ke dobam po silam ik vek langji nili tum ke kaita na liphan ke support lo pusi message pi donlo ladar pen ke Rohit abang hula bang ki pudun tot alam abang ke aning je berbor isi puthot YouTube video silam thuji aphan chisik thulo lapen continue YouTube video silam thu bomlo non puta arni siki Rohit YouTube channel along inor asami Priya Rohit ka salam video langdon bom bom lo lapen ke langdon tame aning kang samdo bom lo like comment tame pidon bom lo lapen Rohit tame Priya ki pidona comment reply don bom lo chiklo ejona fit Priya bang mathalo ne Rohit pen chipachini nang lang pusi lason matha that pen Priya bang Rohit along friend request download Facebook along sitame Priya bang matha thilo nifan ke friends na accept se daji bol ho pusi ange ni thoma phit Rohit abang ta Priya phan friends accept lo la pusi do bom lo puputa chipachini nesi one week apit Rohit abang isialam jer post lo ne pai akor ke lason pusi che post lo hala dak la pen ne tami la sona kursi che pa chorji mate ne chorchi riji ne chornang ji pusi alang Facebook lo post lo ani ke la so ke post lo Priya abang ta comment pidon lo ne ta chok ma pulo inke Rohit abang ke ahok si sitin theblo ahok lo bon pumat la pusi comment along chingki don bom lo la det pen Rohit abang inbox along Priya phan message pidam lo koson la pamu pen itum comment along ka chingki alam ke pusi ponta Priya abang ke ene jir pisi chepanang don lok lang neta ahok lo ti pusi chepanang don bom bom lo 1 month ni dolo latum jir pi ka chingki la det pen ki Rohit abang Priya number hanglo anki Priya bang chung thui thulo nangli nang pi paprang non pu alam anki Rohit abang ke serious enderlo anki chipi derlo number abang Rohit abang ke Priya phan puthulo koloin ke nang number ta nang pinon pusi lason chingki bompen Priya ta Rohit phan number chipilo lason chipachini da fit non abang ke Rohit pen Priya bang arnam ke ban rap ako pai ang ke tok gitu ang ajoini non abang ke kai bochia chorsi chelong lo labang so story laki real story lo laki nilitum SL kanghon ahin pensi labang so story ke pini nalitum phan na parju pon lo donatum na se ke chok chelong do an ke nan dia pon po pusi ne chethelo nili ke her kona ne ke chiking nam de to gok dai laben ki pudam chiking ke dat dai lasi nalitum aka chiking kelong an ke nan dia pon bek non lapen nili panju se kaprek tamalam jetame selam pon thuji lapen nang litum tame nili phanang pasalam ji do pulote nili Smon Ronghang Facebook page along mate nili personal Smon Ronghang po Facebook along tame nang litum message nang lo ignon nang litum lam jeta selam nang ji pulote lapen nang litum nili phan labang so alam jirang litum karjupen koson ma comment nang thanda ignon donatum neli non malam nang litum phan lam jetame her jetame nang ki ban bp arji ding pik lo nasi puthar pini nang litum pen nili chitong long pot nili ning ching sampik labi nang litum phan churo lo nang litum labang so video mate alam jir nang kelang don pajodik pot to tang tenan bang ke share ignon nang lijer pojir pitum aphan